Nasionál kontinua ezije governu atu aselera prosesu esbosu lei krime sibernétika, tanba utilizasaun mídia sosiál ohin loron la tuir ona kultura Timor nian. Deputadu bankada CNRT, Mateus da Cruz de Carvalho hateten, deputadu sira levanta beibeik ona lei sibernétika ne'e iha plenária, maibé to'o ohin loron ladauk iha rezultadu. Tanba ne'e husu ba governu atu halais prosesu ba lei refere, hodi regulariza média sosiál sira, tanba utilizasaun média sosiál ohin loron la tuir ona kondisaun reál kultura Timor nian. Segide, tuir fali mai atu mós husu ba governu, liuliu atu haree kona-ba lei sibernétika ne'ebé ke sempre foti be ke Parlamentu Nasionál, mas to'o agora nia prosesu ne'e to'o ne'ebé ona. Tanba ikus-ikus ne'e ita haree utilizasaun média sosiál ne'e la tuir ona kondisaun ne'ebé ke reál iha Timor nian. La tuir ona kultura ne'ebé Timor nian. Ita haree katak uza média sosiál ba tolok, difamasaun, i buat barak ne'ebé ke la tuir ona hanesan nasaun ne'ebé katólika. Tanba ne'e dala ida tan husu para depois governu prosesu lalais lei sibernétika ne'e para depois bele haree ona situasaun ou regulariza média sosiál sira ne'ebé agora eziste iha Timor-Leste ne'e. I tuir fali mai ida tan. No lei ne'e rasik ho objetivu atu regula utilizasaun média sosiál ho loloos, la'ós atu difama malu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.